pesa na kintagete lakini mbuya abantu bali bakora egere ngende ko koteba ngebintu byasarekire ono nkonye mbekere besa asegete mbekere besa asegete mbekere be batay bagenderere wose bana bamento na no mate kermo onde nganduga ngende timu eriende ndade mumanye nge around eri nare kugamba ntari nge serikali nabuga tuko semarakane nkarara chiseri litukeri monka buga tukeroka ngabuga ngaunchuka no chiseri ngatikeri ngairu nsibire ase Subaru maiga nabana baminto ngaiki ukeroka saine chiabo tuko nkabera ari keroka bakasa 8 bakamagonsi bosaigo nga nye president ngochere kusiyo soro tatakirikorokana kino mujumbe nkamago suborwa nkamakoretwa ngatiki kwa keumbu na keroka botuko saa 8 timbu ati simi bagante ngagendo ligie simi bagantiga ege koro tukiane kemo ngotarane koro tekemo ngosogoria arafu ngotene niye gari ndi onsi egweta ko sinenkonya ninkie taoni bantu mbama etenga imseri kimbekire egari eyo ekabora ngasugunana munemndo karega se chokora na kabeire ngasugunane etrere yemo ekahangi kibosongo nganyore pikipiki yamo mungu narabwe pikipiki ngamote inkobe guchinyanchwa akandikire tati to kumanya ninje ngamote ichibe sikia ni chire nyumba akakando murebi akambogori akanki akante osegamu osoro lina ikari ngachiko akalikire kamanya kumbe no osoro ngamaga sonyo manka mwachi besa bono igakena serikali ina arwanere tinko bugatu osemarakane no gonte bikara yitike myaka ebere getigarete igongira ne kubugatu ekiagara ekaro kondusiga inche no muntu bwa kamono timaje kokira inche nate yorante ngosoro kira ngakingukira ngakinkomenya akamono akakangetia timu endeo singo ngotoka ngwaka nkoyerwanera ana kidase ruto nkorwanera ndi kwesi go chasene ngotacha bono nko nganya kurua sare ngende bali bare onye nduto gutikira muino lazima ntacha igonda abuga tukira lituko tata na korete ku CMS mutago ntiga na inche ndabera ase abantu bagotuka na inche ndahonchoka buya gochina na inche ndabakonye bintu bikuchukubasamba inche nde mali ndatenga yatika kuba patamono ngakiboko baiga bamendo gayo